Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel Suparno Channel. Ini suasana di Kota Kembang Titi. Suasananya hujan lebat. Ini pas di depan toko pakaian atau toko baju. Suasananya seperti ini. Hujan sangat lebat sekali pas sore hari sekitar jam 3:30 kurang lebihnya. Ini banyak orang yang tak beraktivitas karena hujan sekali. Ini suasananya seperti ini. Ini motor pun kehujanan. Ini suasananya pas di depan toko pakaian. Ini mobil pun ada yang kehujanan. Ini suasananya sangat lebat hujannya. Dari saya cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.